Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mđĭ ai drei kjăp ai tiê ti anăp klei dleh dlan sĭt hiu hưn Klei Mrâo Mrang Jăk kơ grăp čô mnuih. Klei hriăm mâo kŏ Dua klei ngă wĭt mdê mdê, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Y-Yêrêmi kdrêč 36, êlan 11 truh êlan 26. Tơdah Y-Mika anak êkei Y-Gêmaria čô Y-Saphan hmư̆ leh jih jang klei Yêhôwa blŭ arăng čih leh hlăm hdruôm hră klĭt anăn, ñu nao kơ sang mtao mŭt adŭ khua čih hră leh anăn jih jang phung khua dôk gŭ tinăn, mâo Y-Êlisama jing khua čih hră, Y-Đêlaya anak êkei Y-Sêmaya, Y-Êlnathan anak êkei Y-Akbôr, Y-Gêmaria anak êkei Y-Saphan, Y-Sêdêkia anak êkei Y-Hanania, leh anăn jih jang phung khua. Y-Mika hưn kơ diñu jih jang klei blŭ gơ̆ hmư̆ leh tơdah Y-Baruk dlăng hdruôm hră klĭt brei phung ƀuôn sang hmư̆. Leh anăn phung khua tiŏ nao Y-Jêhudi anak êkei Y-Nêthania čô Y-Sêlêmia čĕ Y-Kusi, čiăng lač kơ Y-Baruk, Djă ba hlăm kngan ih hdruôm hră klĭt ih dlăng leh brei phung ƀuôn sang hmư̆, leh anăn hriê bĕ. Snăn Y-Baruk anak êkei Y-Nêria djă hdruôm hră klĭt anăn leh anăn nao kơ diñu. Diñu lač kơ gơ̆, Dôk gŭ leh anăn dlăng bĕ hră anăn. Snăn Y-Baruk dlăng hră klĭt anăn kơ diñu. Tơdah diñu hmư̆ jih jang klei blŭ, diñu bi wir dlăng hdơ̆ng diñu hŏng klei huĭ, leh anăn diñu lač kơ Y-Baruk, Hmei srăng hưn jih klei blŭ anei kơ mtao. Diñu êmuh kơ Y-Baruk, Hưn kơ hmei si ih dưi čih jih jang klei blŭ anei? Djŏ mơ̆ tui si Y-Yêrêmi kăp lač brei? Y-Baruk lŏ wĭt lač kơ diñu, Ñu kăp lač brei jih jang klei blŭ anei kơ kâo êjai kâo čih hŏng êa jŭ ti hdruôm hră klĭt. Snăn phung khua lač kơ Y-Baruk, Nao đuĕ dăp bĕ, ih leh anăn Y-Yêrêmi, đăm brei sa čô thâo ti anôk diih dôk ôh. Snăn diñu mŭt hlăm wăl sang truh kơ mtao. Leh diñu dưm hdruôm hră klĭt hlăm adŭ Y-Êlisama khua čih hră, diñu mŭt hlăm wăl sang truh kơ mtao leh anăn hưn jih jang klei blŭ anăn kơ mtao. Snăn mtao tiŏ nao Y-Jêhudi nao mă hdruôm hră klĭt anăn, leh anăn ñu ba gơ̆ mơ̆ng adŭ Y-Êlisama khua čih hră. Y-Jêhudi dlăng hră anăn kơ mtao leh anăn kơ jih jang phung khua dôk dơ̆ng giăm mtao. Hruê anăn jing mlan dua păn, leh anăn mtao dôk gŭ hlăm sang yan puih, leh anăn mâo pui hlăm kpur ti anăp ñu. Êjai Y-Jêhudi dlăng tlâo amâodah pă kdrêč, mtao khăt hĕ kdrêč anăn hŏng dhŏng leh anăn hwiê gơ̆ hlăm kpur pui. Tơl pui hlăm kpur ƀơ̆ng jih ênŭm hră klĭt anăn. Ƀiădah mtao amâodah phung dĭng buăl ñu hmư̆ jih klei blŭ anei amâo huĭ ôh, kăn hiêk rei čhiăm ao diñu. Wăt tơdah Y-Êlnathan, Y-Đêlaya, leh anăn Y-Ghêmaria mtrŭt mtao đăm čuh ôh hră anăn, ñu amâo hmư̆ klei digơ̆ ôh. Mtao mtă kơ Y-Jêrahmêel anak êkei mtao, leh anăn Sêraya anak êkei Y-Asriêl, leh anăn Y-Sêlêmia anak êkei Y-Abdel mă čăp khua čih hră Y-Baruk leh anăn khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi. Ƀiădah Yêhôwa mdăp digơ̆ leh. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei čih hlăm hdruôm hră Y-Yêrêmi kdrêč 36, êlan 16 leh anăn êlan 24. Tơdah diñu hmư̆ jih jang klei blŭ, diñu bi wir dlăng hdơ̆ng diñu hŏng klei huĭ, leh anăn diñu lač kơ Y-Baruk, Hmei srăng hưn jih klei blŭ anei kơ mtao. Ƀiădah mtao amâodah phung dĭng buăl ñu hmư̆ jih klei blŭ anei amâo huĭ ôh, kăn hiêk rei čhiăm ao diñu. Klei êmuh ksiêm mĭn: Leh hmư̆ klei Aê Diê hưn êlâo hlăm hdruôm hră, si dua klei ngă wĭt mdê mdê? Hriăm kơ klei anei, si drei sĭt suôr hiu hưn klei khăp Aê Diê? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hlue si klei Khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi mtă, Sĭt leh čih hdruôm hră, Y-Ƀaruk ba dlăng klei Yêhôwa blŭ kơ jih jang phung ƀuôn sang hmư̆, ƀri gưl jih jang phung ƀuôn sang bi kƀĭn ti Yêrusalem hlăm gưl ƀơ̆ng huă êlan 9-10. Ti anăp klei phung Ƀaƀilôn ksŭng ngă, lu ƀuôn prŏng Israel arăng bi rai, leh anăn phung roh dôk nao giăm truh Yêrusalem. Kyuanăn, phung ƀuôn sang iêô mthưr kăm ƀơ̆ng huă hŏng klei čang hmăng Yêhôwa srăng jih klei ngêñ leh anăn bi mtlaih diñu. Leh Y-Ƀaruk dlăng klei Yêhôwa blŭ snăn, mâo dua klei ngă bi mklă. Leh hmư̆ Y-Mika nao ti sang mtao lŏ hưn kơ klei anăn hŏng phung khua sang mtao dôk tinăn. Leh diñu hmư̆, iêô Y-Ƀaruk lŏ dlăng wĭt kơ diñu hmư̆. Grăp čô đăo kơ klei hưn êlâo Yêhôwa čih leh hlăm hdruôm hră anăn huĭ hyưt leh anăn bi trông hưn klei anei hŏng mtao. Mbĭt anăn, diñu ăt lač kơ Y-Ƀaruk leh anăn Khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi đuĕ êjai huĭ kơ mtao ƀai bi kmhal. Leh phung khua hưn kơ mtao hmư̆, mtao ăt lač ba arăng dlăng hdruôm hră anăn, ƀiădah klei mtao ngă jing mklăk hŏng phung khua sang mtao, êjai Y-Jêhudi dlăng tlâo amâodah pă kdrêč. Mtao khăt hĕ kdrêč anăn hŏng dhŏng leh anăn hwiê gơ̆ hlăm pur pui, tơl pui hlăm pur ƀơ̆ng jih ênŭm hră klĭt anăn êlan 23. Mtao ngă snăn kyua ƀiădah mtao amâodah phung dĭng buăl ñu hmư̆ jih klei blŭ anei amâo huĭ ôh, kăn hiêk rei čhiăm ao diñu êlan 24. Amâo djŏ knŏng dŭm anăn ôh, mtao lŏ lač brei mă Khua pô hưn êlâo Y-Yêrêmi leh anăn Y-Ƀaruk, ƀiădah Yêhôwa mdăp leh diñu dua êlan 26. Klei Aê Diê Blŭ dưi hiu hưn čiăng hlei pô hmư̆ srăng thâo kơ klei soh pô leh anăn kmhal lŏ wĭt hŏng Aê Diê. Khădah snăn, mâo dŭm klei ngă wĭt mdê mdê mơ̆ng phung dưi hmư̆ klei Yêhôwa hưn brei răng. Hruê anei ăt msĕ mơh, Klei Mrâo Mrang Jăk bi mtlaih mơ̆ng Aê Diê mâo Sang Aê Diê leh anăn phung ƀuôn sang Aê Diê, jih ai tiê hiu hưn hŏng lu hdră, mâo phung hmư̆ leh anăn hlue ngă, ƀiădah ăt mâo mơh lu mnuih ngă ngơi mang amâodah bi kdơ̆ng, boh nik lŏ ngă jhat kơ phung dĭng buăl Aê Diê. Hriăm kơ klei anei đru drei amâo êdu ai ôh, sĭt suôr gưt asăp Aê Diê, hiu hưn klei Ñu khăp wăt tơdah mmông găl amâodah dleh dlan. Boh nik, akâo kơ Aê Diê brei kơ drei klei thâo mĭn čiăng thâo si srăng ngă sĭt hiu hưn Anăn Ñu hlăm klei dleh dlan. Ya klei ngă drei tuôm găn leh sĭt hiu hưn klei Aê Diê khăp? Si klei anei hmăi kơ drei? Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Aê Diê, akâo kơ Ih đru kâo kjăp ai tiê sĭt ƀuh klei khăp yuôm bhăn Ih brei ƀiădah ăt mâo lu mnuih bi kdơ̆ng. Akâo kơ Ih brei kơ kâo klei thâo mĭn čiăng thâo mă klei Ih ƀuah mkra kơ kâo, leh anăn sĭt suôr nanao hiu hưn klei Ih bi mtlaih hlăm djăp boh klei. Amen. Klei Mrâo Mrang Jăk hưn kơ djăp anôk, mâo mnuih tŭ mă, adôk lu amâo mđing. Thâo mĭn mjing djăp mmông găl hiu hưn, mă bruă Aê Diê gĭr ktưn grăp hruê. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei, čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.